Croeso i ganllaw grŵp cartrefi cymunedol Canon Taff ar talu eich rhent. Mae'n bwysig cadw'n gyfredol gyda thalu eich rhent. Talu drwy ddebit uniongyrchol yw'r ffordd orau o wneud yn siŵr eich bod yn talu eich rhent ar amser. Os oes gennych gerdyn debyd neu gredyd ac y byddai'n well gennych dalu dros y ffôn, yna ffoniwch ni ar dim 3452 dim 60 2633 neu anfon neges destun atom dim 7946 171 617. Os byddai'n well gennych talu pan fyddwch allan, gallwch ddefnyddio eich cerdyn talu rhent a thalu unrhyw le sy'n dangos yr arwydd paypoint yma. Os byddai'n well gennych dalu ar-lein, yna ewch i'n gwefan canoncysylltnodtaff.org.uk. Clicio ar talu eich rhent a chofrestru ar gyfer gwasanaeth AllPay. Mae AllPay hefyd wedi cyhoeddi app fydd yn ei gwneud yn bosibl i chi dalu yn defnyddio eich ffôn smart.